Velkomin á málstofu Hafrannsóknastofnunar, rannsóknar ráðgjafastofnun Hafs og vatna. Í dag erum við búin að fá sviðstjóra ferskvatnslífríkissviðs, Guðna Guðbergsson, til þess að fjalla silungarannsókn hér í Mývatni sem að ná frá 1986 til 2018 og ég mæli með því að þið lesið líka hérna nýjasta náttúrufræðingin, það fjallaði þetta líka, en Guðni, gjör svo vel. Já, takk fyrir það. Ánægjulegt að sjá hvað eru konir margir. Það setur reyndar alveg sérstaka press á mig að sjá Árna Einarsson hérna í salnum, en eins og allir vita þá á hann Mývatn og kannski ásamt Gísla Má sem að hafa eitt ansi eða ævinni við að rannsaka þetta ágæta vatn. En ég hef kannski farið aðeins fram á mig með því að setja þarna 2018, þá var þetta bjart síni hjá mér þegar ég setti niður þessa þennan titil að ég ætlaði að taka með gögn frá 2018 en síðan leifði tími það nú ekki, þannig að þetta næ nú eiginlega bara til 2017 og það verður að virða mér það til vorkunar. En þeir sem að vilja, eins og Hlynur sagði, kynna sér þetta betur að þeir geta skoða grein sem að var að koma í nýjasta hefti náttúrufræðinsins. En það er rannsóknir sem að ég ætla að ræða hér, að þær eru styrktar af rannsóknastöðinni við Mývatn, Veiðimálastofnun og nú Hafrannsóknastofnun, Iðnaðarráðuneytinu, Veiðifélagi Mývatns og það hafa margir starfsmenn Veiðimálastofnunar og Hafrannsóknastofnunar og rannsóknastöðverðinnar komið að þessari vinnu og þeir eiga þakkir skildar fyrir það. Aðeins til þess að komast norður í land að þá er Mývatn afar frjósamt vatn sem er á norðausturlandi, flatamálum 37 ferkilómetrar, skiptist í tvo flóa, ytri flóa og syðri flóa. Syðri flói mun stærri 29 ferkilómetrar að flatamáli og ytri flói 8 og meðaldýpi vatnsins er 2 metrar og mesta dýpi 4. Það er lindar uppstreymi sem að kemur inn í Mývatn, það er ekki annað yfirborðsvatn nema grænilækur og helmingunartími vatnsins er 14 dagar og vatni liggur 277 metra hæðin sjó, þannig að það er svona mörkum þess að vera hvort að það er láglendisvatn eða hálendisvatn. Og ég let fylgja hérna myndir af mýsvermum á bakka vatnsins, leirlosi sem að kemur reglulega sem eru blá bakteríur sem að hafa blóma í vatninu og svo lét ég fljóta með eitt slæðum í hér svona til gamans. En að því sem að stærra er að silungi og í Mývatnssveit ef maður talar fisk að þá maður leiðréttur, það er talað silung og upprunni þessu orð er kannski svona svo lítið á reiki en besta kenning sem ég hef heyrt er það að í Noregi tala meðal að smá fiskar séu sílungar eða síldar, smá síld og kannski er orðið sílungur dregið af því að sílungar hafi orðið sílungur og eða samheiti urriða og bleikju. En hér eru dæmigerðar flóabröndur úr Mývatni sem að eru býsna hrafasta og þokkalegir í stærð. Það er löng hefð fyrir nýtingu á veiði í Mývatni og Mývatnssilungur í eðlilegum holdum er eldurrauður vegna þess að hann fær krabbadýr sem átu og verkunar aðferðin við Mývatn er það að reykja fisk og til við reykinguna er notað taf og menn segja það að besta bragði sé úr gömlu torf reykhúsunum. Og það kannski er dálítið sérstakt að nota taf við reykingar, allavega þannig að finnst grett að útlendinga þessi dálítið þeirri heyra það, en þessi verkunar aðferð er gömul hér á landi og það gæti alveg verið að þeir sem að þykja taðurektur fiskur góður að þeir væru svona það bil að deyja út ef að bændur við Mývatn hefðu ekki tekið til þess ráðs að nota eldissilung til að verka eldissilung og reykja við það og selja. En í og við Mývatn eru þrjú afbrigði af bleikju, það er Mývatnsbleikjan eins og ég sýndi áðan, en við lindirnar, sérstaklega við Austurbakkan, þar er líka afbrigði sem að kallast krús og er þetta gráa hér
á þessum myndum í samanburði við venjulegu bleikjuna og í hellum umhverfis vatnið er að finna dvergbleikju og það stórt rannsóknarverkefni sem búið að vera undan gengin ár sem að Bjarni Kristófer á Hólum hefur staðið fyrir sem að er fjallar að finna allt út lífs eða líf þessara hellableikju eða gjáarlóttur sem að lifa í hellum. Þær verða kynþroska mjög smáar, það tiltölulega lítið sem að þær hafa af fæðu nema það sem að kemur af landi og til dæmis eru þessir fiskar sem að hér er mynd af og eru rétt 11 cm að þeir voru kynþroska og ef ég man rétt að þá var hrogna fjöldin í þessari ágætu hrygnu hér 11 hrogn, þannig að fekvöndindi í það að hrogna fjöldin er ekki hár. Ef maður horfir á vaxtarlínur bakreiknaðar af þessum fiskum að þá vaxa hellableikjurnar að gjáa langt utan hægt, krúsin aðeins hraðar og vaxtarhraði í venjulegra mývatnsbleikju er býsna hraður og sá hæsti sem að við eða ég hef séð í vötnum hér á landi. Í Mývatni er hefð fyrir nýtingu. Nýtingin er í opnu vatni með lagnetum eins og menn hafa gert núna í seinni tíð. Það er og hefur verið veitt með netum undir ís og fyrir drætti bæði í opnu vatni og eins undir ís. Og þegar að net eru sett undir ís að þá brjóta menn gat á ísinn með ísabroti og síðan barst hinga til lands aðferð frá vestur Íslendingum þar sem að var notaður svo kallaður kafari sem að er fjöl með svona, það maður kallaða hæl sem að klóra sig áfram undir ísinn og dregur á eftir sér spotta og þessu er skotið á milli vaka og þannig er hægt að draga net undir ísinn. Forna hefðin var líka að veiða á dorg í gegnum ís og hér er dorg sem smíðuð er úr hrútshorni og eins voru menn og það sem að menn notuði í beitu var hvítmaðkur og hér er dæmi hot sem að hvítmaðkurum var geymdur í. Sumir sögðu það að það hefði verið, menn hefðu sett hann annað hvort í sokkbrotið hjá sér eða á aðrir að hann hefði verið svo tekinn og þýttur upp með því að setja hann undir tunguna og það verið passlegt að beita þegar hann byrjaði að sprikla. En bændur við Mývatn, þeir stofnuðu með sér veiðifélag 1905 og helstu markmið þess var að auka þverrandi veiði vatninu með öllum ráðum, halda vargi í skefjum, koma stjórn á veiðarnar, lágmarksstærð möskva var sett við 38 mm, sleppa fiskum undir 35 cm í dorgveiði, minnka veiðar á riðum og friða þá rið á hverjum bæ fyrir dráttarveiði. Það er svolítið feiminn að tala rif og dráttarveiði svona í anda MeToo umræðunar en þetta er mýveska og mývetningar þeir tala líka að drepa sílung en ekki bara að veiða þannig að það er svona þessi mýveska. En veiðifélagið fór líki það að ala og sleppa seiðum, mest kveðpokaseiðum úr klakkhúsi sem þar var reist og síðan getum við aðeins horta á það hvernig til hefur tekist og til þess að meta það getum við hort á veiðiskýslur sem að bændur hafa haldið við Mývatn og hér er svona dæmi um veiðiskýslublað, þetta er reyndar frá 1986 og það ár veiddist býsna vel. Hér er fjöldi dagarnir í mánuði, fjöldi neta sem var nýtt og síðan aflinn sem að kom úr viðkomandi netum. Þannig að það eru til upplýsingar um veiðidagsókn og fjölda fiska. Og þegar maður horfir á þær veiðiskráningu sem er til úr Mývatni frá 1900, að þá var toppur hér fljótlega eftir 1900, veiðin var hér einhvers staðar í kringum 20.000 silungar fram undir 1920, þá kom mikill toppur í veiðarnar og minnkaði síðan aftur og meðaltal veiðin frá 1930 til 69 var rétt 31.000 silungar. Eftir 1970 kemur lægð og smám saman minnkandi veiði hér fram til 2000 en þá var dregið verulegu sókn þannig að
þá er eftir það er veiðin kannski ekki að endurspegla stofninn á sama hátt en kemur kannski betur að því á eftir. En í byrjun þessa tíma var mesta veiðin í stunduð með dorgveiði og fyrirdrætti. Síðan var breyting sem var gerð að þá voru reistar stíflur í útfall Mývars til áveitna 1919 og mögulega gæti það haft áhrif á þennan veiðitopp sem að síðar kom ef að það hefur verið orðið til þess að næringarefni hafi leist út í vatnið en menn eru svo sem ekki á eitt sáttir það. Það eftir hér 1930 eða þá voru notuð ullarnett og síðar komu bómullarnett og af þessum ullarnettum að þá var talað það að þegar að möskunum var fjölgað úr 3 í 4 þá hefði veiðin snar aukist og svo náttúrulega þegar að fóru að koma bómullarnett þá voru þau stærri. Hér eftir stríð fóru að koma nælonnett, utanborðsvélar komu rétt milli 1950 og 60 og við þá opnaðist allt vatnið fyrir veiði, girnisnett komu síðar og síðan var breyting hér að 69 þá hófst kísilgúr dæling úr ytri flóa Mývars og kísilgúr var sem dælt upp úr vatninu, kísilgúrin eru þá kísilþörungar sem hafa botnfallið í sett og þeir voru þurrkaðir og glæddir og síðan seldir sem íblöndunarefni í ýmiss konar afurðir til að sía bjór, tannkrem og annað sem að tengist hreinlætisvörum. En þannig að við sjáum kannski á þessari mynd að það hafa alltaf verið sveiflur í veiðin í Mývatni en að það hefur nú einlega þannig til tekist að Mývatn stendur upp í nánast í veiði laust núna og komum betur að því. Í þeim tölum sem ég sýndi áðan var bæði bleikja og urriði en urriða veiði tölur eru til aðgreindar frá 1970 og að meðaltali er þetta innan við 2000 urriðar sem veiðast á ári og svona hlutfallslega að þá er urriði meðafli, getum við flokka hann sem meðafla í Mývatni að aðalveiði stofnin er bleikja en urriði kemur síðan með þar að vísu aðeins munur á milli svæða, jarða og flóa. Ef við horfum á afla á sóknareiningu sem fjölda fiska sem veiðist í hvert net yfir eina nótt að þá er og hefur hann jafnan verið lágur í Mývatni, það þarf að hafa ansi mikið fyrir því að veiða þær bröndur sem í því veru svona að alla jöfnu en sýni það að þegar að mest er veitt að þá er líka sóknin gríðarlega mikil. Hér er skipting á veiðinni á bleikju milli syðri flóa og ytri flóa og ytri flóa er hér á ásnum til hægri og til vinstri er veiðinni syðri flóa. Sveiflurnar eru svipaðar en miklu mun alveg stærðagráðum meiri veiði í syðri flóa heldur en ytri flóa og það er 88% að meðaltali af veiðinni sem veiðist í syðri flóa. En aftur á móti þá er svona umþabil svipaður fjöldi af urriða sem að veiðist í báðum flóum og svona heilt yfir að þá eru svipaðar, er sveiflan svipuð yfir tíma í báðum þessum flóum. Lengst af voru veiðireglur í Mývatni þannig að það voru 150 net sem voru leyfð á hverri nóttu í vetrarveiði undir ís og 350 í sumarveiði og þessum lágmarks mörk var stærð 43 mm og það var friða svæði meðir syðri flóavatnsins og það var ekki síst gert bæði til þess að leyfa uppvaxandi silungi að vera þar í friði fyrir veiði en líka af því að það kemur alltaf dálítið að fugli í netin að friða svæði fyrir uppvöxt á andarungum í vatninu. En fjölda netta var síðan deilt niður á milli bæja eftir arðskrá, þar sem tekið var tillit til fjölda lögbíla, bakkalengda og veiðireynslu. Í þeim rannsóknum sem við höfum verið að gera, það er semst vöktum frá 1986 og það hafa verið veiðar með lagnetum með möskvastærð frá 16,5 upp í 50 mm og þeir eru valdir saman.
nýju net í seríu og miða við það að þeir hafi jafnt veiði álag á allar fiskstærðir og í sína tökku er tekið þá tegund, lengd, þyngd, kyn, kynþroski, fæða, sníkjudýr og dálítið hefur verið tekið líka af erðasýni. Og tilgangur þeirra rannsóknar er að safna þekkingu á vistfræði silungs í vatninu, vöktun til langs tíma eða kerfisbundnar endurteknar mælingar, efla undirstöður sjálfbærar nýtingar og gefa ráð til veiðistjórnunar, hvernig svo sem að hefur nú tiltekist með þær. Veiðistaðir, þeim hefur verið dreift á svæði sem eru þau sömu ár eftir ár, 10 svæði hér í Syðriflóa og síðan í Ytriflóa bæði á svæðum sem hafa verið dæld vegna kísilgúrtöku og eins á svæðum sem eru ódæld og eru þess vegna grynnri og á sínum tíma var verið að skoða samanburð á milli dældra og ódældra svæða og síðan að meta möguleg önnur námasvæði í Mývatni ef að þannig hefði farið að kísilgúrvinnsla hefði færst suður fyrir eða suður í Syðriflóa. Hér er bara útgerðin eins og hún er, það er náttúrulega notað rannsóknarskip við veiðarnar og eins og ég segi það er full manna þegar að báðir eru hérna, áhafna meðlimir eru komnir borð og síðan er beitt hefðbundnum netaveiðum. Og ef við horfum aðeins á lengdadreifingu, ég veit þetta eru margir panelar og kannski tekur smá tíma átta sig á en það sem ég vil draga fram, þetta er lengdadreifing úr þessari stöðluðu sýnatöku 94 netum sem að lögð eru í vatnið og þannig er að á árunum hér 86 og 87 var býsna mikið af silungi í Mývatni. Á þeim tíma til 93 var reyndar sýnataka bæði vor og haust og það var mjög mikið samræmi á milli aflan sem að komið að dreifingarinnar í aflanum á milli því sem að var veitt að voru og að hausti, en það sem gerðist frá 97 til 98 var að megnið af þeim smásilungi sem að var í Mývatni hvarf frá vorinu 1988 til haustsins og eftir það þá tók nokkur ár fyrir silungastofnin að byggja sig upp aftur. Og síðan gerðist það 97 og þá kom sambærilegt hrun í silungastofnin eða bleikjustofnin skulum við kalla hann bara. Og síðan þá hefur bleikjustofnin ekki náð sér á strik fyrir en að það er núna allra síðustu árin. En það var, fórum að gera okkur grein fyrir þessu árið 2000, mæltu með því að þar yrði gripið til verulegra friðunar. Það kom síðan 2004 var greip veiðifélag til takmarkana og síðan frá 2011 hefur verið bann við bleikju veiði að sumri til í Mývatni, menn mega veiða urriða í sinni eigin landhelgi og afar takmarku bleikju veið undir ís yfir veturinn. Á þeim tíma sem hrunin kom, þetta er frávik af útreiknuðum holdastuðli bleikjunar og hér 88 þegar að hrunin var þá var holdastuðlinn lár, það sama var 97, það var reynda lár holdastuðl 93 og það sem var afbrigðilegt árið 93 að þá var, það var kalt sumar og mögulega hefur það haft áhrif á bara fæðu aðgengi hérna silungsins en mælingar Jóns Ólafssonar sem að ég sá að gekk í salinn hérna áðan að þær sýndu það að 93 var með köldustu árum sem að mælta eða vatnshitinn var með lægsta sem að mælst hefur í Mývatni. Síðan hér á seinni árum að þá hefur holdafarið verið hátt og sem að sýni það að það hefði verið væntanlega fæða fyrir fleiri fiska til þess að nýta í Mývatni ef að þeir hefðu verið til. Ef við horfum á fæðuna að þá er mikilvægasta fæðan í Mývatni eru krabbadýr og mýlirfur.
svörtu súlurnar hér eru reyndar hotsíli og í árunum þegar að hrunin hafa komið hefur hlutfall hotsíla hækkað verulega í fæðu, bæði hér þá 88 og 97. Það reyndar er hátt hér líka í 2004 og kannski athyglisvert að það er mjög lítið á hotsílum hér eftir 2015 en það stafar af því að það ár var hrun í hotsílastofnunum í Mývatni, af hverju sem að það svo stafar, það er kannski aðrir sem að kunna betur skýringar á því. En allavega er mín skýring á bleikjufæðinni að þegar að átuskortur var í vatninu að þá lifðu þær, lifði stærri silungurinn sá sem að gat nýtt sér hotsíli sem fæð. Í tilraunaveiðunum að þá kemur það bara glöggt fram að hér eftir 97 fellur veiði á bleikjuveiði niður í örfáa silunga per net en er hér eftir að ja, allavega viljum við meina það að eftir að friðun var sett á og reynt að stækka hrygningarstofn vatnsins að þá erum við að sjá að aukningu aftur og þetta er sem sagt af bleikju og hér er urriði sem að eftir að menn mink dró úr sókninni í urriða og bleikjunni reyndar fækkaði líka fjölgaði urriða en síðan eftir að sóknin jókst í hann að þá erum við að mæla miklu minna af urriða og ég held að það sé glögg merki það að urriði hafi verið ofveiddur í Mývatni eða hafi verið veitt umfram veiði þolans og af því að hann vex hægar heldur en bleikjan líka þá kemur til með að taka lengri tíma fyrir hann að ná sér aftur. Þegar að veitt er undir ís að vetri til að þá gerir maður ráð fyrir því að nýliðun í stofn sé lítil og að þá eyðist það sem að er tekið og hér er bara eru myndir af afla á sóknareiningu á móti uppsöfnari veiði eftir vikum og ef að maður framlengir þenn línuna þá þar sem hún sker x á sinn getur maður reiknað sem stærðina á veiðistofni í upphafi veiðitíma. Þetta er svo kölluð Leslie's aðferð sem að lýst var að fyrst af Ricker og Jón Kristjánsson og Hákon Aðalsteinsson notuðu fyrst og lýstu fyrir Mývatn og hefur gengið býsna vel að nýta eða nota síðan. En við sjáum það að það er eftir semst fallið er minna eða hægar eftir því sem að stofnin er stærri og það gengur hratt á stofnin þegar hann er lítill. Hér er tafla sem að það sem ég ætla að draga fram úr henni er það að þegar maður er búinn að reikna út bæði sem taka saman aflan og reikna veiðistofnin í byrjun veiðitíma og ber það saman við aflan þá sér maður það að ef að matið er rétt að fá er sóknin gríðarlega há. Það er að vísu ekki hægt að segja það að veiði hlutfall geti farið yfir 100% en það er bara þá ónákvæmni í mælingum. En við sjáum það líka að eftir að veiðitakmarkanir voru settar að þá gengur mun hægar á stofnin. Þannig að þó við fáum mælingu að þá er hefur veiði hlutfallið lækkað eins og að var stend. Annað sem er hægt að taka út úr þessu líka er það að maður getur reiknað hvað eitt net tekur stóran hlut af stofninum per nótt. Og ef að maður gefur sér það að það hlutfall sé það sama í vetrarveiði eins og í rannsóknarveiðunum hjá okkur, þá getum við búið til mat á stofnstærðina út frá afla og sóknareiningu í rannsóknarveiðum miðað við veiðanleika og bera það á saman við það sem að stofnstærða matið í upphafi veiðitíma og þá erum við kannski ekkert voðalega langt frá lagi og hér er mat á veiðistofni 2016 eða áramótin 2016 eða hausti 2016 sem er þá veiðistofn sem var í vatninu 2017 og þar sem að sóknin er orðin lítil að þá ætlast maður til þess að mann leggi miklu meira til í hrygningarstofnin heldur en ef að veiði hefði verið að ræða. Það eru tengsl líka á milli afla í sumarveiði sem er þá og síðan vetrarveiðinni sem er þá árið á eftir. Þannig að þar er annað mat á stofnstærðum en það kemur líka í ljós að þegar maður ber saman fjölda lagna
bara hér er heild og síðan skipti vetrar og sumarveiði en bara ef maður horfir á og fjölda lagna í heilda þá eru tengsla milli fjölda netta og síðan veitra fiska og þá getum við kannski dregið það álutum, ekki bara betra að setja út fleiri net og veiða meira en tilfellið er að þegar að mikið veiðist fara er stundamenn veiðina grimmt en þegar að lítið veiðist að þá tekur ekki að gera út og menn fara ekki á vatn. Við getum sleppt þessu hér en komið að því að í við getum kallað það kannski fornminjum eða það voru til hér á Hafrannsóknastofnun sýni sem var safnað Mývatni 1941 og það voru hreistu sýni sem að voru varðveitt á milli smásjárglerja og þau voru nú límt saman með hárgreiðum hljóma kannski svolítið skrítið en á þeim tíma var lím ekki til og leistu mönn upp hárgreiður í asetóni til þess að festa hérna, smásjárglerin saman. En tímatinn hafa breyst og hér er lengdadreifing veiði annars vegar úr lagnetum sem var bara tekin úr afla, mældur úr afla bænda í Mývatni og síðan á því sem var dregið á, í fyrirdrætti og við berum þetta, horfum á þetta í samræmi við það sem það er í dag að þá var miklu mun meira af stórum sílungi í Mývatni á þessum tíma heldur en núna í seinni tíma og það sem við gerðum var það að taka sýni frá 1941 og bera það síðan saman við og bakreikna vöxt við aldur og horfa á það á ólíkum tímabilum til frá 41 til 2007 og þá sjáum við það að vaxta hraði þrátt fyrir það að það hafi verið veitt býsna mikið úr stofninum að þá hefur vaxta hraðin haldið sér síðan á þessum síðan 41 og ef eitthvað er að þá er vaxta hraði sinni til meiri heldur en hann var á þeim tíma sem gæti þýtt að það hafi verið stærri stofni í vatninu þannig að það hefði haft áhrif á vaxta hraða. En eitt af þeim vandamálum sem hefur verið við að glíma bara þegar maður er að það eru svo fáir árgangar inn í stofninum í einu þannig að þegar að veitt er með 43 mm möskva þá eru bændurfarnir að veiða hluta af 3 ára sílungi sem er svona niður í 35 cm og þegar maður ber saman aflan í rannsóknarnetin og síðan það sem er í aflanum hjá lengdadreifingunni í aflanum hjá bændum og þá eru þeir að veiða stærri sílunga en við verðum ekki vör við þá af því að þeir eða urðum ekki vör við þá á árum áður því að það var búið að velja það úr vatninu þannig að ég held að það sé augljóst að það væri mikill akkur fyrir bændur að stækka möskvana og leifa sílunum að vaxa lengur og það myndi hafa áhrif á það að það væri fleiri, aflinn væri fleiri kíló eftir fisk auk þess sem að þar sem að bleikjan verður kynþroska 4 og 5 ára það myndi tryggja fleiri árganga á rið á hverju hausti. En ef ég reyni að taka þetta saman að þá er ljóst að í öll mörg ár þá hefur verið, núna síðust ára þá hefur verið ofveiði í Mývatni. Það voru raddir sem að sögðu að eina ráðið væri það að veiða bara meira. Og það hefur tafið fyrir því að það er að þetta eru svona draugagangur sem gengur aftur og aftur og þegar að menn þurfa að koma sér saman um það að í stórum hópi eins og í veiðifélagi að þá getur vandamáli verið það að menn leiti bara lægsta samnefnara og það sé ekki gripi nægilega snemma í taumana. Það er að vísu sem betur fyrir orðið núna að veiðifélög þurfa að gera nýtingar áætlanir og sem að miða að því að nýtingin sé sjálfbær og það varði ekki fyrir en að Fiskistofa greip í taumana með það að þeir myndu fá yfir sig friðun að menn tóku þetta alvarlega og kannski líka reyndu það á eigin skinni að það var ekki sá fjöldi sílunga í vatninu sem að menn höfðu vonast til. Það hefur reyndar komið fyrir að fiskur hefur dáið, að sílungur hefur dáið óveitur í Mývatni eins og gerist þegar að koma hrun en það er ekkert mikið við því að gera í sjálfu sér því að ef að menn leggja veiðina ofan á
stofn sem að verður lítill að þá hætt á því að það taki bara lengri tíma fyrir hann að ná sér þegar hann kemur upp úr lægðinni. Og það alveg ljóst að stofnarnir hafa orðið mjög smáir. Okkar ráðlenging hefur verið að stækka möskva. Þá fáum við fleiri, verður þeir aflinn meiri per fisk og það nauðsynlegt allavegana áður heldur en að menna auka sók að leifa minnstakosti tveimur árgöngum að ná góður í hrygningu og meða við ástandið eins og það núna. Og það líka þannig að menn geta þá veitt eitthvað af þeim sílungum sem þegar eru búnir að hrygna og það skiptir öllu máli að halda sókn innan marka þess sem að veiði þól stofnsins og með auknum afla og sóknareining og stærri fiskum að þá eykst hagkvæmni veiðana og miða við meðalafla og svona kvikkan dört í útreikningum að þá gæti veiðarnar eins og þær voru að þá gæti þær skila svona tveimur landkrúsar jeppa inn í Mývatnssveit en Mývatn eitt af þeim fáu vötnum á Íslandi þar sem að veiðin er hluti en þá að hefðbundnum búskap. En með þessu að þá ætla ég að slá brotnin í þetta, það er stund getur orðið stormasamt við Mývatn en það er aldrei orðið svo hvasst að það hefur ekki einhver tíma lægt og með því að þá þakka ég fyrir mig. Björnsson á Hafró, hverja voru niðurstöðu slepping á leiki hérna árum áður? Skiluðu það einhverjum árum til þeirra? Ég held að stutta svarið sé nei. Það var, menn höfðu náttúrulega þegar menn náðu tökum á því að klekja út hrognum, þá töldu menn það að þar væri sá flöskuhálsin fyrir nýliðun. Það var klakið út hrognum í klakkhúsin í Garði í áratugi. Því var hætt svona í kringum 1970 meðal annars vegna þess að menn sá ekki árangur af því. Og seinna höfum við gert rannsóknir á því að ala fiska í eldisstöð og merkja þá og það varð sára lítið vart við endurheimtur af þeim. Þannig að ég held að megi segja kannski að í besta falli hafi það verið gagnslaust. Ég voru að hugsa bera saman við veiðum það sem að slepping hefur skilað svo góðum árangri. Hver er ástæðan fyrir því að það virðist ekki ganga í Mývatn? Í prinsipinu er það þannig að það er náttúrulega aðra tegund við erum að tala bleiki Mývatni, við erum með urriða í veðurvötnum. Urriði þar rennandi vatn til þess að hrygna og hann reyndar hrygnir í Mývatni af því hann getur nýtt sér lindar innstreymið þar sem er þá rennandi vatnið hans í bökkum Mývatns. Í veiðivötnum eru sum þeirra sem eru tengd annaðhvort innrennsli eða útrennsli og þar er nýliðun þokkaleg. Í vötnum eins og Litlasjó, Grænavatni, Ónýndavatni og fleirum, þar rennur hvorki íni úr. Og hrygningin, bara urriði þrýfst ekki þar til lengri tíma þó að það geti klakist út hrogn í einstaka árum. Þar hafa menn brugðið á það að vera með uppeldið í eldisstöð. Þess vegna hefur það tekist þar en þetta er svona spurning hvar flöskuhálsin er. Flöskuhálsin í Mývatni hefur ekkert verið hrygningin. Það er svona þanga til að veiðin lagðist ofan á annað öðra óarum þannig að hrygningastofnin varð of lítill. En hitt er annað að ef að hrygningastofnin er orðin lítill þá fjölga maður ekki hrognunum með því að taka þau og fara með inn í eldisstöð og setja aftur út í vatn. Jóhannsson heiti ég, er hérna frá Hafrastofnun. Þú nefndir það áðan að þessi fiskur var mjög hraðvaxta og yrði stór, það er ekki rétt skilið. Það er rétt. Skilst að hún verið kynþroska seint. Já. Bingo. Það er náttúrulega mjög áhugavert fyrir svona fyrir fisk í eldi. Spurningin er, sem sagt, hvernig eru hrognin? Eru þau lítil? Hvernig hitast þið á hrognastigi og slíkt? Getur verið eitthvað umhverfisáhrif, hvort þetta séu umhverfisáhrif eða eitthvað erðaáhrif sem áhrif á þessa stærð? Sko, það er nú ekkert einfalt í Mývatni.
Því að það bæði heitt vatn og kalt sem rennur þar inn, þannig að hrygningatími getur verið mjög langur frá því í október og fram í mars og fyrstu hrogg geta verið að klekjast út þegar síðasta hrygningin er. Vissulega vex bleikjan mjög hratt og hitastigi í Mývatni getur líka farið hátt, þannig að það er svona sambærilegt við aðstæður í eldi að hátt hita, semst fiskar vaxa hraðar í háu hitastigi, svona upp á ákveðinu mörkum. Annað sem er það að það er mikið ljóstillífun í vatninu og sýrustigi getur verið líka mjög hátt, það getur farið, hvað er gefið tíu, meira segja. Þannig að það er svona ekkert ósvipað því sem er í eldistöðum. Hrognir eru hins vegar lítil, þannig að það að kleikja þeim út og starta segið, það getur verið erfiðara. En ég hef allavega að tala í það ef menn ætluðu að finna sér stofn á Íslandi sem að myndi henta til fiskeldis, þá væri þetta rétti stofnin til þess að leita í vegna þess þeirra eiginleika sem mann hefur, vaxtarhraða við hátt hitastig og slíkt. Þetta er dálítið erfið spurning og búin að vera sko deilum áli í Mývatni í ansi langan tíma og það var meiri segja sko deilur kísilgúr nám og kísilvinnslu var til þess að menn meiri segja splittuð upp sko ungmennafélaginu og menn er ekki alveg búin að gleyma þessu en þá þó að það sé nú kannski menn haldi þorrablót einhverja síður en kísilgúrvinnslan hefur ekki fjarvistasönnun. Og þegar að menn taka, hvað byrja að dæla og taka holur í vatn, þá, eða vatnsból, þá verður það til þess að laust efni sem að er í kring, að þegar að þeir eru vindar að þá skolast það í vatnið og fellur síðan til á dýpri svæðumless. Það þýðir að það, þetta, hvað maður segja, þýðingar mesta lífræna efni sem er á botninum að það safnast niður í dældusvæði og rannsóknir sem að Árni Einarsson hefur meðal annars tekið þátt í að gera með tengslin á botnseti Mývass og sveifluna í mýstofnum í vatninu benda til þess að þessi óstöðuleiki hafi haft áhrif á lífríkið heilsinni en Árni kannski betur til þess fall, það þyrfti svo langt mál en Árni gæti kannski formúlera þetta í styttra máli. Kísilnámi hefur valdið óstöðuleika í lífríkinu, ég held að það sé nokkuð ljóst. Stofninn hreinur eins og við tókum eftir á fyrsta línuritum sem Guðni sýndi, hann hreinur 1972 sem er 5 árum eftir að kísilnámið hefst. Það er svona margt sem bendir til þess að það geti hafa verið. Það er mjög erfitt að sanna svona hluti. En hefur ekki fjarvistarsmenn? Þú nefndir það að það væri æskilegt að þið myndu ráðleggja að hafa með einn ágang í veiðinni. Er það ekki rétt að það er á yfirleitt þessum veiði á það hafa verið háir ágangar? Og er þetta ekki að segja að það sé að nýliðunin sé mjög misjöfn? Hafið þið svona mælikvarða á nýliðunina og hvað er það heldur sem að takmarka það? Allavega hana fram yfir 1997 að þá var það allavega hana mín tilfinning og þau gögn sem að maður horfði á að það væri nægileg nýliðun í Mývatni en það væri fæðan sem takmarkaði og þessi hrun sem komu að þau komu í kjölfar átubrest í vatninu en það er hins vegar rétt að eftir það að semst þegar að hrunin verða
veiðin leggst ofan á að síðan þá að þá hefur það verið hrygningastofnin sem hefur takmarkast enda á þeim tíma höfum við séð að silungurinn í betri holdum sem að allavega hann sýnir það að hann hefur haft nóg í sig til viðurværis þannig að það er svona eftir því á hvaða tímabilum við horfum það verða átubrestir sem að reyndar eru tíðari núna í seinni tíð heldur en þeir voru en lengst af hafi það verið fæðan sem var takmarkandi en síðan þegar að það ástand breyttist að þá var það þá var það hrygningastofn. Hvað var fyrst aftur, segðu þetta? Já, stær hrygningastofn, já, ok. Það er allavega ljóst að hrygningastofnun hefur orðið afar lítill og mælingar sem að Bjarni Kristoffer og hans fólk hefur gert á effektíri stofnstærð og sýnum sem að við söfnuðum úr Mývatni hefur sýnt að þau sýni, þau áttu 37 eða effektíf stofnstærð er 37 sem þýtti það að þeir áttu 37 foreldra sem þýðir það í mínum huga að það er augljóslega allt of hart sótt í stofn sem að hefur áhrif þá á erðarsamsetningu. Foreldra. Já, syns, það voru 37 foreldrar í hrygningastofni. Hvað við þurfum stóra hrygningastofn, það þá tölu hef ég ekki, en hann er, ég skulum segja, hann er alltof lítill eins og hann hefur verið núna í seinni tíð, hvað við þurfum að hafa hann stóran, það er hægt að slá á, væri svo sem hægt að slá á það í þúsundum hrogna ef að þannig vildi til, en ég held að menn þurfi að vara sig á því líka í vatninu eru, eða semst hrygningin eða riðin, þau eru á þeim svæðum sem að innstreymi er í vatnið og það getur verið að ef að þar eru undir stofnar eða einingar að þá getur bara sóknin á þeim svæðum verið mjög mikil þó svo að það hafi ekki áhrif á kannski þá sem að hrygna í Garðsvogi eða Geitegjaströnd. Þannig að það þarf líka að taka tillit til þess streifnin í vatninu. Varðandi hotsílin þá eru aðrir betur til þess vallnir að ræða um hotsíli en ef að ég hef skilir rétt þá eiga menn mjög erfitt með að átta sig á þeim breytingum sem að hafa orðið í hotsílastofnunum. En það eru til mælingar sem að Gísli Már hefur tekið þátt í meðal annars að sýna það að hotsílastofnun í Mývatni er býsna stór en það er engin sem að geta eða veiðir þau nema þá fugl og fiskur. Þannig að vissulega þá hefur hann áhrif ég held að það er engin mannlegur máttur sem hefur áhrif á hotsílin sem slík. Við verðum bara að lifa með hotsílum. Og það er einhvern veginn þannig að, já, það, ég held að, ég kann ekki svara við hotsílaspurningunni. Árni, þú kannski átt svarið við hotsílagátunni. Var þið ekki komin? Spáin, já. Spáin er svo að við höldum veiði nýtingu enn í eða veiði sókn í skefjum. Það er merki aukna nýliðun, þannig að 2021 þá geta menn farið að leita netti. Það hefur verið stefna að fá allavega tvo sæmilega hrygningar árganga inn á rið og
ég veit að Árni Einars er að fylgjast með þeim þegar þeir koma þangað og er með erindi fyrir einhverjum hálfum mánuði síðan sem að sýndi alveg gríðarlega fallegar myndir af hrygnandi bleikjum í Garðsvogi. Þannig að það er fylgst með þeim þar en það er allavega ætlunin að byggja upp stofn þannig að hann stækki og það verði hægt að stunda veiði aftur í Mývatni.